30 38 рауагъдонӕн Цӕгат Ирыстоны азӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Скъолатӕй иуы мадзал ныридӕгӕн дӕр сбӕрӕг кодтой. Дзӕуджыхъӕуы нӕ паддзахадон астӕуккаг скъола каст фесты сӕдӕмӕ ввахс скъоладзауы. Уыцы-иу рӕстӕг цин ӕмӕ ӕрхӕндӕг. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фӕндарасты арфӕтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ уарзон скъолайы тыххӕй мысинӕгтӕ. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕстысыг сӕхицӕн дӕр фемӕхсы. Скъоладзаутӕн ралӕууыд ахсджиаг къӕпхӕн. Цалдӕр боны фӕстӕ райдайдзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. В этой школе не первый год учусь, очень, если честно, тяжело покидать их. Она всегда останется в сердце у меня. В добрый путь, в новую, взрослую жизнь. Удачи, благополучия везде, вот абсолютное понимание, абсолютное вот спокойствие в душе.